Hello everybody. Hello. 1. december. Tiu. Ui, aamma samaarpoq. Aap. Kaffi silanilluinnarmat. Ila. Aatsaat soqeertunga katinnissatsinnut soorlu nerrivioqalissaaq pinnersaatikkujuit isumagereerniarigut. Imaallilaassuusi. Ila. Utaqqiisaa oqaluttuassaanga. Qaqa. Ippassaq ila angerlarlunga. Uui ujaaseruloortoq. Ima akiligassaq pappiliartaa ujarulooraa. Allaat sofa ataanut pinnersartarfinni skaaviisunut tamaasa skuffi tamaat. Illimmitsinni ilisimagit oqatsiassaaq. Aa, torersaasarami. Taava akiligassaq uanga ilivakkit, taava tukagisarami. Taava ujaasut taava oqarami uui mobiilikka takutinnikuuvoq akiligassaq. Naamik takutinngilaa pappiliilinnut tunniuppara oqaqatta. Taava oqaluukkaluarpoq mobiili takulaarniaruk. Naamik mobiili pappiliaavoq. Taava illit mobiili takulaar, e-mail takulaar. Uff, juullikkaava allagartaa tassani. Illimmi ujaasinermut kiisa uanga ujaaseqataalerpunga takunikuunngisunnik. Takunikuuvoq. Taava mobiiliani takoqqugakku iluatsillugu. Takugamiuk sooruna uaniittoq. Tassani marluugami taava pappiliaq nanissaarput lighterukku. Pappiliaqarpoq. Massa juullerpaluttunik ilimannak uaniittoq. Illimmi torersaaraa taava eqqarsarlunga qanormita Ivalu torertikkusuppaat sumut ilerussua. Nanissuara. Uff, mobiilikka oqaluukkaluarpara zoomerparput ulluit takuniarlugit. Naamik. Sooruna uaniittoq. Sunaaffa marluk digitalit post. Digitalit posteqanngilaq. Ui, illa. Juullerpaluppunga. Piareerama uanga. Uanga suli, soraqqammiinnarama. Sekund paarlaannikuuvugut. Aa, uanga aamma juullerpaluk. Aa. Ja. Niisima. Ajunnissannerma. Ammaanniarit. Ammartagaa. Juullerma. Aperma. Naniunga. Qilaanarput nassi tamarmi. Qangamit ammaanngami. Ii, ukiukinnguul. Qanoq anissuaq. Atuffatissuarma. Spider-Man! Ja. Ja. Atai. Spider-Man. Quppila. Tada, tada, tada. Ja. Peter Parker. Peter Matsqawi, like dog. Nissiaq, suliarpit? Ui. Qungasequtissaa. Ui, ai, allaqqavoq. Killormut uta. Aa. Anna. Tada. Ammiutissaq. Ammi. Piareersalaarluta anissuugut. Piareerpit? Angali. Qaa. Malinnaassuusi. Uu, uu, juullilerma. Aperma. Nerineqannginnatta uangaassit mamarisunnut. Husbiltima. Pui. December. Pikkunaanngiusakkamigit. Kisianni nuannaalissaaq imaatsigutsigit. Qanormaa. Nerriveqalissaaq allallu katinnissatsit saammarsarujussuussaq. Uu, tikikkamillu nerisassat aalajangiinnaavippai, uanga toqqakka tamarmik. Toqqaaleriassaaq millionillu. 600. Ajunngeqallaarta imaattumik tassuuna. Torrak Stig. Uanga sodavanditut innas. Suu. Café Aamiittuugut qiuna. Aa, nilleqqajak. Silarput. Naalanngissimagamik Odensermiut. Sila fjerde. Nerisassat takkukkamik tamatta nuannaalerluta. Mamarunartinngisut. Uanga saniatigut ammulaagilaarlunga. Inorpaassappisi. Ila. Piaripajaarpugut neripiloortaliun. Takuluu. Nerinngiuk qanoq ippa ilerpaallappit? Mammaqaat qujanaq. Bye. Decembari aallaqqaataani tammattarpunga. Ding. Tassa ikatoqqanissi. Ippiuqalerpas. Akikinnersiutallalerunartugut. Ingammik ataasiaannaq atortussat. Aa, ataasiaannaq atortussat taavalu una qaqortunut allalituaal. Tammarpaat una. Uanga kisianni iluarinnuuvoq ikkup bomuldsissuseq ittarlugu ungilu taava ukua iluarnu. Miluaat. Aajuna. Kusanarpasi. Pisiassarput angivallaarami 37 meter atorniaratsigu. Taava immikivallaarami pisbiiliu aatsaat marlunngortigussavarput. Maannaqqissuugut. Paasivarput qanoq ittuussanersoq. Ila. Qassit meter pisiassarput angigaarmat qapatsissuuvoq. Massakkut servietti, aa. Ila, servietti pinnersaat nerrivippalaani immaqa allat pinnersaat. Ila. Immaqa sumunnarniarnerput ilaassuit. Stof og Stilimiikkatta taanna angisoorujorujussuaq. Aatsaat iserparput uffa inikorput ikaniittoq. Naluara ikani tulliani toqqarnerpaaq. Nuann. Budgetteq malillugu nerrivioqalii cirka 2500-oqarniaraluaramik. Taava massakkut taakku akikinnaneeriataaratsigit 900 qassiinnaqassaneq. Taava Magasinimi alakkaalerpugut. Ja. Akisunerulaarluni taava soorlu luksus serviettinik immaqa. Juppi. Juppi. Magasin. Magasin. Ui, angineerarai servietti. Uff, tiitorfiup allarut. Magasin soqanngilaq kisimigooq onlineimi. Allamut. Taava Søstrene Grenimut. Sorpassuit. Juullerpaluttut. Inngilaq. Serviettit nuussiinnarsipput. Arlaannik pisilaassiuk. Kisianni qaqortinnissatsinnut kusanarunnaarpoq una qaqortoq. Aa, ila. Ai. Nassiunnissaa pisariaqarpoq. Nuannaattarulooq. Aa. Kalaallit pisiniartikkaatik. Aa, kalaallit kisianni qallunaatuinnaq oqalunnerasut. Aa. Aa, qanoq oqartarpa, hav en god dag soorlu tamaat. Aa. Hallo, taava. Kalaallit, alaa, qujassani. Aa. Illillu. Kisianni servietteqanngilaq, paatilaanni alakkalerparput. Aa. Kisianni krydderiinaasiit taavalu ilisiveeraq. Aa, taanna timerpala. Naa, aju. Angalaakatalerpunga uanga kiisa. Naggata. Naggata. Serviettersigaluaratta imaat internettikkut tikissanatillu matuma apuutsillugit. Kiisa qaammat ataaseq affarluni taava, apuussimagaluarpaat uffa uatsinnut apuuttussaq pisiniarfimmi allamut. Naa. Taava aamma nassiusseqqissinnaanatik pisiassai allat nungussimammata naggataavik uagut pisiarisimagatsigit. Taavalu allanngoqqusaanani sussaarsuaallaratta. Kiisa imminut ujaasiteruloorluni. Aasarumaat koncertissamaartut. Ja. Sooruna imaattumik assakaasulersimagaat. Eqqi. Tuntorujussuuvoq. Asas akilaaraq. Suu. Ilunni angineruvoq assakaas. Naa, uanga angineruvoq. Ataunialluun takut. Hello. Qanoq ippit? Nuann. Annuarattoorama. Qanga. Aatsaannguaq. Nå. Ukuinnaq aalalaaraluaramik. Kia illit? Illit. Nå. Kisianni ajunngilagut. Pisinialertugut. Naa, illarnaq. Pisiniarfalakkaangassarput naggataaq. Pisiartartut taakku. Ja. Piava. Kimi. Angerlarpugut uangaasaq qasunermut. Kisianni pisilaarpugut. Aa, taava isumagisaqarluta. Ajunngilaq. Naneruuserfiit servietsillu uasul takorlooraluarpakka. Illimut taatsim. Aju, oqiliartuaalerpoq suli ukiunaanngilaq. Ila. Godmorgen. Arfineq-marlunngulerpoq. Uangaasaq sinikkama. Uanga ingasuma. Risengrød. December. Nuann' ilua iserluarna. Juulliliinnaq, juulliliinnaq. Juullimeeqqanillilermat. Takanna. Ja, nuann'. Pingi. 1. december tungaanut ikumaterujussuussavarput. December. Pippi Langstrøm erinarsorpiuk? Oo, mitaalertaa tusaqqaaruttaa. Servietsinnassaat internettikkut angisuut. Taava internettikkut isumaginnarniarpasippugut. Taavalu nerrivimmi atissaa sumiinnersoq. Imatut. Ersippat. Imaaliorpoq nakkakattaasallu. Nå, aa. Taava taakku internettikkut isumaginnarniarpasippugut. Taava ikiliartuaariorput isumagisassat. Nuann'. Ila. Qanoq sissuugut? Pebernuddemik oqummiussigutta. Aha. Taava oqassaagut 1. december. Taava iluatsikkutsigu oqummiusseqqissaaq. Aa. Aa, asikattorujuusqaaq. Nammineq aalajangissavaat unaassanersoq immaqaluunniit. Qaa aamma ataatsip. Aa. Taava. Qaa, aqa. 1. december. 1. december. 1. december. Puh. Qanoq. Aa, aa. Aa, aa, aa. Angi. Sus. Pisimpa. Mangam aappaan erniat uima allaqqasoq. U-64 qalipaataa. December qujan. Sanaarsuara ingasak ila. Iluatsin. Sissuersuarmittassaq. Ii. SS. Qujan. Liimitererujuulerpugut qaaqqusissutiskatinnissatsinnik. Taakku ullumi isumagisavut ikaasa. Naluara nuisissanerigut suli inuttaatigunngikka. Ajunng ilaanniluunniit takutilaaginnaq. Takutilaarluguluunniit ilaanni. Assitaannaaluunniit. Tala qiortaaqqaalerpugut. Aa, qiortaarutta. Liimitissavaat. Liimitissavaat. Aana qaaqqusissutissaq. Takutissarput. Uagut takutikkusunngikkaluarakku. Katinnissamut qaaqqusissut, uagut Ivalu. Assammiutaa Uummannami, Uummannami tikittarpoq. Nuann. Ila asseqannginnat kusanalaartunnguamik. Aa, ilumoorsaanngilaartuaat. Tussaaqqissaanngikkaluarnilaajuun. Ilumut. Qanormi uanga. Juuliklippertugunun. Uangami imaattua. Affaaluun suliarinngilagut. Ikannermik qiortarpoq. Ila qasunarsigami. Jaa. Kisianni. Kisianni angusaqarujuppugut. Ullumi. Soorlu kullernup isittariga. Uanga, aa. Aa. Uanga imaattaleruma. Ajunngilaq, qujanaq isiginnaarassi. Ila, qujanarujussuaq isiginnaarassi. Piareersartunut takuarput. Bye bye. Takuliuk. Kisianni takuss.